Center ahavar Chepongkro arong along Longkoi Welfare Society pen methang aidi along sai katikiji aphan sai kedeng. Tengkeralangso irrigation scheme keking kerang asai ke-oi ajok ningkan isi plengple aphrang henola. Karbi Anglong chelarpiklo pu Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen jonghe le ningje seta telephone a-network ledamdepin adim dolang. Adap birta along pen neli birta thanpang thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong arat atum sai katiki anatthu kachihung kenangsot binong. Methang alongle phelang dokok aphi ta sai katiki anatthu kepangnung kuk pen bang akhei alongle kavepin atum aphan kepatiki ajok ahem thekum along sok abui abui theklongji. Seta ili Karbi ahem lapuson sok abui doji ma? Karbi khei atum sai katiki anatthu chihungdun nangji. Sai katiki pen akhei adat chepangchodun nangji pu akemang pen Karbi Anglong Center ahavar Chapongkro arong Longkoi Welfare Society atum pen patirpisi methang alongle mate sok hidi along emethang si katiki nangji aphan rong arat atum aphan aning keparongpon abirta KAT News apherangke Biren Enghi pen nangkelo birta lang-ik sinang. Center ahavar arlo kedo Dhonsing Kro arong along, labangso arong along pini neli thekponlonglo, je ladak arong arat atum sarpimar okorjang lapen ke ladak arat atum ephongvet kapangbang si bang 100 sose sok ke-e thekponlonglo, kelang me alon dopiklo. Labangso sok ke-e ketheklong lake Karbi Anglong along ke lapuson ke ketheklong avepinlang. Sitame labangso arong along ke lapuson si kachingrilo, lapuson si angdi isi angri isi mate sai katiki kachihung, hidi kome non katiki aporlo si hidi keme katiki kachihung labangso ladak thekponlonglo. Lasi labangso ketheklong non TV screen along kadokave KAT News langpon la thekponlonglo, je ladak bang ko-an arat atum si sai tikiponbom ma. Lasi la sai tiki katiki ahut ahokpet ke Karbi atum ta methang ajutang jubat do, methang pindeng support mate la methang alam kedo lun timo do, lasi sai katiki ahut ning karong ning aje pen kelun alun lason ta doji tahai. Lasi ladak sarpi ru inut asar abangpi do, alangliphan si neli asapso sai katiki ahut ning karong aje pen kachipi. Alangli riso ejang pen jir kedam mate non ason ke sai katiki ahut inglong arit pusitame hala sut ke inglong arit si kachethang apotsi non hidi kome non ke din prekchu kai prekchu lason apotsi non ke hidi tiki rong lo. Lasi hidi katiki ahut sitame inglong arit alun alangli kosonsi kaparjupon ma, nangli ove alun asapso lun-ik tha. Ove alun lun-ik po neli. Oi, oi, oi. Bong oi miri tampe, oi bong thare nang pen ne, e aklim pen tai ne, i parong ro uve. Arong ro uve li arnam chingchap e, bong je pu pen non the. Li susang pen lam de, oi bong thare nang pen ne. Jume-o kadi alangtum asapso ri jate. Non ke phu meng pen nong ne. Li hen bo pen nang e, li chi tho chi lak le. Pen ne li chi ren le long le. Dat lo dam pri dam pri, li chi chi tong ta me charnam lam ithe. Ithe, du chingki nang he, dai thare bong nang ke. Chi ren le long le li seng chi teng jong he. Bong vung vangji piri the ta vungji vung longle. Longle la ithak bari the ta ho kum longle bong thare nang pen ne. Alangli ove ahut, ove kachingki, riso ejang labangso kachingki ahut bucherap nang, sonserap nang pu labangso kachingki. Setame arnam pachordunde pen chetongtedet setame la aning chiso nangne, lapen ke dangpri dangpru le chetong setame chingki bom nang, chethan bom nang, labangso alamthe alangli lun pen setame kadokave aphan parjulo. Lahelo Karbi atum ta lun temo choklim la. Lo mene setame Anu kaprek dolang mane neli lapuson arjuponji. Di rat theklonglo, ladak ko-ansi sai katiki atum kachihung ma, labangso aphi ke mo, latum kachihung mangnet, mate kachihung nangkok ladak rat kachitu, labangso aphi ke akaprek dolang sitame akaprek alam si bagi neli hingso aphisi nangpeklang ponpo athe ladak rat aphan parik sai kapatiki paringphru laso aphi isi alamthe dolang mate ladak isi asong dolang, labangso asong atum aphuthak ke neli hingso pen. Sai katiki along kapatirpi atum mate labangso amonit kapachitu aphi komatsi kedo ma lali neli asapso humri ikpo, lasi ladak labangso kapatirpi pini labang an amonit kachetong sarpi sarpo lapen osomar kebi kethe atum ladak sarmar sarlar atum dak chetonglo, labangso chetong pen laso sai katiki ang asai along kachetongdun along labangso aphi kedo isi asong do, labangso asong a secretary president aphan neli dak hangtunglo. Nanglitum kapatirpi pen ladak pharo pharo armung pachetong pen sai katiki pachihungphru mate ladak hidi pisun ruk, nanglitum asong amen kopilo lapen nanglitum akemang kopilo? Nelitum asong amen abangke 2013 mate 14 along masi nelitum ke laso abang senglo. Longkor Welfare Society, la Longkor abang nelitum apo amen lo. Athe lalo je nelitum bikrai ko tame neli po pen dak arong, Tapong Kosing Kro arong, Kro pu tame nelitum pisar lo, neli po sai dolo. Latum sai dolo keklem kedam ko dove. Kheti keklem non ason hai kebai pensi nelitum aphan pacharli. Ba ason neli pisar atum atum nelitum ason pacharli si pini. Komat nelitum ta sakori mate sorkar sakori long, suman longlok, suman longlelok, ajak suman ke. Pen kacharli angdeng pini, pinan educated nangmanlo. Jonni ke Chapong pen up to bahera charli am tame. Laso sai dua chelang pen laso kepaklang pon pen laso areal mana me longlo, mesen areal longlo. Lapen ke rong angbong tame je adontin tame bhabi tuli nangji, kondaksi adontin tame kove bikon chepat pangchu nangji, pen tovar tame chepangchu pon nangji, methang methang athengno tame chepaklat pon-et nangji pu laso abangke non aju kali halaso akai pensi neli po lapen neli pisar atum laso abang klempo. Lasi pini ason thaksi neli po tame nelitum aphan korte bang throk ason neli me nelitum aphan tame la-an atovar aphan lo pini pirthe amek along pinan mun jirpo jirpi tame theklong pen chinidun long abangke neli po neli pai labangso i mane sok ke-e pensi nelitum laso atovar nangkethan pon lapen ke nelitum mathalo lasi non apor ahut je ilitum abang sakori, suppose neli abang sakori ave, bakori ave, sitame nelitum chingvailo, laso society pen chingvailo, nelitum discussion lapu neli me tame nelitum solo so kachingvai hisap pensi neliphan abangke a secretary lo pu neli me abangke president asonsi nelitum chingvailo. Rong adontin tame dak pini don sari kuri sose don pharo le kayan adon do. Ta adontin tame kekomnei tame hapre kethom alongle do. Sitame pini keklem apor ahut abang laso alongle amalik mate aimpu along arideng alongle ave. Keklem abangke komatne amun atumsi klempo, dak alongle phelang ave si klempo ason thelong. Pen ke kheti keklem pen ke ale longji pu ke nelitum kelongtang. Lasi laso abangke klempo nang. Lapen ke lalo isi rat hang pachini angtung abangke nelitum pen lagain lo. Itum Longkor Welfare Society ahin pen abangke je itum kheti le klempon pusitame je sakori bakori government along sorkar along labangso avar sai kelongle mang adular abangke itum je kheti keklem mate chongda chotolo atum tame isi kejoi dopo. Tosi kheti klem tame jonni ke 1994 aningkan ASDC atum jitu laso MOU agreement ho agriculture department pen totally abhag si Delhi pen vang tangte tokdamlo. Ta pini kheti keklem ke-ongdung arat atum je itum hai kebai atum tame council along itum dak a department do pu ke-ongdung dak rong along abang chinine. Pen ason kheti keklem ason thaksi inglong kheti klem tame Itum ajitu kheti klem tame council along laso power abang along dolo abang laso abangke chinine. Chinine. Pen laso chini kangtung mate pachini kangtung abangke lisi laso message kepi kangtung labang te eson itum society matha dolo. Penke ho lason non kedobom asorkar punon ba kedamtang sorkar punon nelitum thekdun long abang lalo. Ko-an ma non isi alam department dokok tame department me ko-an ma laso keklem aning kehang arat atum aphan abang kepale abang le-un-edet. Le-un-edet. Penke son thaksi sorkar abangke thik song ke jume-o, sitame pini tractor punon, power tiller punon, kaprek kaprek amen ke-enjume sitame ke-ongdung nelitum thekdun long abangke keklemvek jitu alongle phelang mane keklem mane ke alongle dolo, keklem aning hang mane ke keklem aning hang alongle ave. Sela atum laso abang ingsai damde pen je sorkar tame aning hang mate aning chechor, mane klemkle atum tame kipi nangne atum kile nangji atum abang lele. Labangke ningduk. Lasi non ephrang kevangji an abangke keklemvek atum arat along hula kenangsot mate ke nangle ason amu angkili atum pen danglok. Har punon mate power tiller punon tractor punon atum abangke pale ason punon tangte ansi itum suruji itum society pen. Lasi nelitum laso ni laso kematha pamansi je non kacharli asomar atum punon je kheti klem nangji pen kheti klem tame kereng avarsai do. Thanlo je sai katiki pen ta reng un, sakori bakori long ting ai nangne, kacharli pen sakori longle atum sitame sai tiki lote ladak pen reng un, laso abirta abangke alam pirthe along mate Karbi akhei atum along alangli pachetak ponji pusi alangtum kemang ta dolo. Non ladak president alangli akehai dolang, president aphanta neli arjuji, president akehai nangli puitha labangso nanglitum a-society pen akemang ason pen an ke secretary pen nangthanlo, lapen nangli ahin pen kamatha pon akimi kopine kedolang ma? Tangte pini dak Chapong Khorsing Kro arong itum Longkoi Welfare Society ahin pen sai tiki sok kecheng arni lo pini. Lason ar a program along kat news pen che ahin pen nanglitum kadokave aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kachesong kardom piponlo, kardom. Lasi nelitum society ahin pen ke neli along chevojui pen 2004 chevojui pen nelitum society sengkhit asonsi do-iklo. Lapen ke nelitum kemang ke ason do-iklo, agenda do-iklo. Education a-field pen chenglok, sai tiki ba kaprek kaprek kosonsi Karbi akhei pachingthur pon dunji ma. Itum kabor-i pon pat padu. Kosonsi asap sap vet samne aning kamang samne isi hini a-program dengpon. Lo kecharli osomar atum matric ba ho lower level pen chenglok, primary pen chenglok kepass kemesen ba kepass aphi undun abangphu atum aphan nong-e kipi pon pen chenglok. Financial assistance tame asap sup sup tame kipi pon pen chenglok. Certificate lahai kipi pon pen chenglok pen sai tiki ahin tame ilitum society dak tisem alanglitum member atum pen chenglok ba ilitum sar atum pen chenglok. Dak rong rup tame kapachingthur ponji program kosonsonsi dengpon nangji ma. Hidup kelang rapet kosonsi chingthur ponji, awareness program kosonsi dengpon nangji ma. Lahai atum bor-i ponbom. Lasi non tame isi laso agriculture non pini sai tiki pon kechengpon. Aningkan kibom-iklo, sitame pini asapso large scale keklem aphan itum bor-i ponlo. Tengralangso irrigation scheme keking kerang asai ke-oi thekthek ajok ningkan isi plengple aphrang kahingno lap aputhak KAT News apherangke Biren Enghi pen Jakong niphai 9 arni birta nangpale. Tengralangso irrigation scheme along pherangke kahumri dam ahut rat atum pen kapachini ateng ke 2016 lapen 2017 dihin aningkan pen kepanong pon Tengralangso irrigation scheme kekim kerang asai abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate 5 number Rongkhang MAC constituency MAC Horen Sing Bey achor Kamini Singnarpi pensi longponlo. Labangso langteng mate irrigation lakh lakh atangka padamdet pen chiri isi anta sai ketikiji aphan lang kipi mo beset aputhak Tengralangso arat atum pen pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Lasi kekim kerang asai ke-oi lapen kachopanglim pen kepajokji asorkar BJP sorkar ke pu maithai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kaningjever alam ateng pen kachopanglim aputhak sai dengjima pura cheroktok arat atum pen karjupon pado. Itu প্ৰথমতে ইলেকশ্যন সময়তে আমাৰ এতিয়া যোনটো লোকেল MAC আছিলে হৰেণ সিং বে, সি আহিখিনি যোবান দিছিলে, মানে এইটো ৰিপেয়াৰিং ৱৰ্ক হ'ব, তাৰপিছত 5 বছৰ ভিতৰত এইটো প্ৰব্লেমত নহ'ব, মানে খেতি বাতি মানে একদম ভালকে হ'ব, এইটো যোবান দি দিছে। সুবিধা হ'ব ৰাইজে, সুবিধা হ'ব ৰাইজে। কিন্তু এইটো ক'ব গ'লে এতিয়া একমাহ হোৱা নাই কাম খতম। তাৰ কথা মতে 5 বছৰৰ কথা কৈছে, কিন্তু এতিয়া একমাহ হোৱা নাই, ডেমটো বেয়া হৈ গ'ল, ইৰিগেশ্যনটো। আৰু এতিয়া ক'ব ভাঙি দিলে। আৰু চব ভাঙি গ'ল। আৰু এতিয়া খেতি বাতি চালে আৰু চব শুকান হৈ গ'ল মাটিটো। অ'কে। নাই, অসুবিধাকে কেনেকে ক'ব পাৰিম? এতিয়া বহুত অসুবিধা হৈছে আমাৰ। আপোনালোকে একেবাৰে পানী পোৱা নাই, যিটো ডেম ভাঙাৰ পাছতে? নাই। ইয়াৰ বিনিময়ত তেখেতসকলে কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰিবলৈ আহিছে নেকি, MAC সকলে? নাই, নাই, নাই। আমি অফিচত গৈছোঁ, অফিচত ইঞ্জিনিয়াৰকো কমপ্লেইন দিছোঁ, কিন্তু এতিয়ালৈকে অফিচ চাইডৰ পৰা আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰৰ পৰা একো ৰেছপন্স নাই এতিয়ালৈকে। আপোনালোকে যে local, as a local MAC, আপোনালোকে লোকেল MAC ক জনাইছে নেকি সেইটো কথা যে? এতিয়ালৈকে যোৱা নাই, জনা নাই, কিন্তু কণ্ট্ৰেক্টৰক জনাইছে আমি। আৰু আপোনালোকে কি ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টক জনাইছে নেকি সেইটো কথা? অ, জনাইছে, আমি জনালোঁ। তেওঁ কি ক'লে? তেওঁ ক'লে মানে আমি এই কণ্ট্ৰেক্টৰ মানে লোকেল MAC ৰ মাইকী, মিছেছ হয়, তাৰ লগত আলোচনা কৰিব বোলে আৰু কামটো আৰু ষ্টাৰ্ট আৰু কৰিব বোলে কথা আছে। এইজন কোনে ক'লে এইটো কথা? এইটো SDO ছাৰে কৈছে। ইৰিগেশ্যনৰ SDO? অ, অ, হয়। Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dihina Muphi puthot birta along vangthulo. Ave kiru amei kepado pen Karbi Anglong along ta NRC kirip aphan kachithi. Diphu Circuit House along Jakhong niphai 10 arni NRC ave kiru amei kepado. Jakhong 30 arni adunthu NRC kirip angthun kepaplengji aphan Karbi Anglong along ta sikdang bomlo. Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta pen LRCR, CRCF lapen CPS klembang atum aphan Jakhong niphai 30 aphrang NRC asai kepatangji aphan ave kiru amei along ningje. Karbi Anglong ta chelarpiklo, chingthurdun tanglo lapen paphrangdunlo puke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kaningjever alamlo. Lapen adap kethur pen WhatsApp group along, Facebook along sita kaiketa theklonglo CEM kachingthur asai amo keklemdam ajo pupe, anerlo pupe sai keklem amo keklemdam abirta theklong bomlo. Sita bangso Karbi Anglong arlo amat kachelat atovar kave ta dolang. Pirthe ke ripak alongsi dopo ahut anta Amri constituency along ke thang kachingthur amo kethekponlong ave. Non pini arni kenangsot binong ke telephone network ta isilo. Sita Amri ahavar ke kangthong kaseloklo. Nangli neli badu sitame Amri ahavar kejui dam pen hem birta lorai lang puthu ke matha ajat matha nangne. Elongvet network kelongji adim labangso adim alongsi rong 50 arat atum vang pen adon arap mate kailo kacharli dam osomar atum pen phone pen chingki chethanpon longji. Lang-iktha, KAT News apherangke Bira Ninghi Kheroni pen nangkelo birta. Neli kedobom lake West Karbi Anglong arlo Ulukunchi ahavar along lapen Khaimakha pu isi anglong angsong alongsi dolo. Labangso anglong alongsi ladak nelitum pini Ulukunchi ahavar birta nangkahumri kevang ahut ladak theklonglo je penang an ari osomar atum, penang an abangphu atum ladak ari anuttin ari alongsi mobile che-ot-re pen ladak anuttin sitame phone kachingki theklonglo. Lasi kopi apotsi latum lapuson tovarpi adung la-an amonit atum anuttin ari along telephone ot-krai pen phone kachingki ma labangso alamthe karjuji aphan netum non dak gari pachingtonkok pensi netum arjulo. Lasi non arjupo non, lasi non neli inut pen arjupo, lasi kopi apotsi ladak alangtum phone, anuttin ari along phone ot pen kachingki nangkok ma. Lasi neli lahelo, apotsi nanglitum pini ladak kadokave la-an arisomar atum dak anuttin ari along telephone ot krai pen dak dolo. Akenangsot abang ke lalo, nelitum pu uluk, Bersingki ahom, arong abangsi kevang. Athe mane netum dak an phone nangkuri abang ke kaporhi atum aphan, lapen kedo heloving heloving, Guwahati, Shillong, Diphu kedo atum aphan. Kevang-i thok, kevang-i nangji abang ke lahelo, phone chikuri nangkok, mane nelitum akesung abang ke, telephone a-problem si nelitum dak an kevang-i nangthe abang ke lahenlo. Lahenlo athe mane kesung angbong si dokoklo netum Amri homosti amonit atum an abang ke. Laso dak non karjap bom ke Amri constituency. Kalang. Amri constituency di. Kalang la. Tangte nanglitum si labangso havar arat atum komane sodet un-edet mate osomar kachepathe lapuson keso dokok pulote nanglitum 108 lapen 102 kosonsi connection kelonglo? Nelitum labang ke kedamtang Ave pinlang lahai abang. Non an theklong lang 108 pu bostu abang ke non anta. Theklongle pinlang. Theklongle pinlang. Digital India pusi Narendra Modi pen puponlo, smart city, smart gaon, lasonsi puponlo. Karbi Anglong sitame kachingthur amu along ke dampiklo lapen Tuliram Ronghang pusitame best CM pusitame award piponlo. Lasi labangso pipon angbong sitame ladak ke thang award sai longponpepe lang si nangli pilo pi ke. Tuliram Ronghang CM thuvoiphit sitame lake Amri homosti aphan ke la kenang langvek nangji pusi alangliphan sitame choningri ponlo. Ladak thang award sai longle pin. Ya, telephone ke ja, non anta non atovar do Ulukunchi along, ta non anta akam chikramkle pinlang pusi nelitum ahin pen, Amri amonit atum pen ke pachini ponlo. Lapen labangso Amri akung arai, ladak Chehoilok, jitu constituency dolang kaprek, Chinthong constituency, halahai arlo Duar Amla halahai arlo ke koson pensi kedo bom amonit atum. Telephone kosonsi a-network kelong bom? Duar Amla ke dokok tahai seta netum Amri, prai Chinthong, Chinthong ta avelo. 90% amonit atum ladak si kevang ong, Doloi arong, lapen Umsiken, Lamponjar atum, Umlaper atum ta akenang. Network kelongji aphan kevangvang, ladak rong ko-an arat si kevangvang. Arnivang ladak lapuson ma? Non malomso te ladak monit atum phone nangkuriji bang throksi kep ba bang pharo amonit an arisomar ba asarpimar, kesar atum sitame vang nangkok-i athe abang ke lalo. Ladak nelitum dak non dak kevang abang ke prai rong phokep an doji. Rong phokep. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.